travel ท่องเที่ยวไม่รู้เป็นไงพูดคำนี้แล้วมันรู้สึกดีๆนะเป็นเพราะว่าเป็นคำที่ให้แต่ความรู้สึกที่ดีมั้งคะเพราะว่าทุกคนที่ไปเที่ยวนี่ก็เพื่อจะให้เกิดความรื่นรมย์แต่บางทีนะครับขั้นตอนก่อนการท่องเที่ยวนี่ทำเราอารมณ์เสียได้บ้างเหมือนกันเช่นต้องทำพาสปอร์ตในกรณีไปต่างประเทศหรือบางประเทศต้องทำวีซ่าด้วยต้องเจอด่านตรวจคนเลวเข้าเมืองทำไมต้องคนเลวเอ้าก็ถ้าเกิดว่าเขามองเราดีนะคะทำไมเขาทำท่าไม่ต้อนรับเราได้ถึงขนาดนั้นเราเอาเงินเขาไปใช้ในประเทศเขานะพี่ตู้อย่างนี้เที่ยวในประเทศเราเองดีกว่ามีแต่รอยยิ้มจริงค่ะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ถ้าเกิดเราไม่ยิ้มนิโกรไหนจะมาคำเหล่านี้นะคะจะต้องท่องให้ขึ้นใจเลยเวลาที่จะไปท่องเที่ยวในต่างแดนอย่างเช่นตั๋วทิเก็ตอันนี้ทราบกันดีอยู่แล้ว Where can I buy the tickets ประโยคมาตรฐานนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรถไฟเรือยกเว้นเกวียนค่ะถ้าเกิดว่าไปเที่ยวลาวเกวียนไม่ต้องใช้ตั๋วนะครับจะให้มีจริตนิดๆแบบอังกฤษจะเก๋ขึ้นนะครับ Excuse me could you tell me where I can buy the tickets อย่างนี้นะคะจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากเจ้าของบ้านค่ะอย่างนั้นทีนี้ถามราคาเนี่ย how much is it a ticket for one trip หรือถ้าเกิดว่าจะใส่จริตสักนิดนึงพี่ตู้เนี่ยจะดีเลยกรณีนี้ Excuse me sir would you kindly advise me how much a ticket for one trip would cost me please โอ้โหมันจริตเยอะไปหรือเปล่าฮะเนี่ยถ้าถามว่า how much แค่นี้จบไม่ได้ได้เลยคนอเมริกันก็ถามแค่นั้นฮ่องกงดีที่สุดเพราะคนที่นี่จะไม่สนใจอัธยาศัยมาทำไมฮะไม่ใช่เมืองไทยนี่ฮะจริงHello. Today we talk about travel. We go to a travel agent. But we say goodbye to James and Julia. Travel. Suppose you're traveling by rail. There are lots of things that you need to know. Where to buy a ticket, where the train leaves from, and so on. How do you ask for that information? Well, you say, "Excuse me, where can I buy a ticket?" Where can I buy a ticket? Or, can you tell me where I can buy a ticket? Can you tell me where I can buy a ticket? Then there's this question. Where does the train leave from? Where does the train leave from? Or, do you know where the train leaves from? Do you know where the train leaves from? Julia Marsh and James Brady are travelling today. They're going to a town called Banbury to see Tom Hall. They've decided to go by train. The only problem is James played tennis yesterday and he hurt his ankle. I don't know which platform we want. Do you? It's platform 2, I think. But I'm not sure if it's the same at weekends. Excuse me. Yes? Do you know where the Banbury train leaves from? Yes. Platform 1. Is platform 1 on this side? No. It's the last platform. Over there. Oh. Excuse me. Could you help me, please? Of course. But I must deliver this parcel first. Would you mind waiting a moment? No. Not at all. Thank you. Let's listen again to some of the things they said. I don't know which platform we want. I'm not sure if it's the same at weekends. Could you help me, please? Of course. แพลตฟอร์มค่ะชานชลาถ้าเกิดว่าไม่รู้คำนี้แล้วก็อธิบายกันตกรถไฟแน่เลยพี่ตู้ Which platform do we wait for the train to Bangkok ใช้ which นะครับ which platform ถ้าใช้ what ก็พอจะรู้เรื่องนะคะแต่ว่าเขาจะหาว่าไม่ได้เรียนภาษาจาก
รายการมองการไกลไปกับไทยวัฒนาพานิชย์ โอเคครับ อีกคำนึงครับใช้บ่อยมากโดยเฉพาะที่โรงแรมนะครับ leave a message ทิ้งข้อความโรงแรมจะต้องใช้คำนี้ ค่ะ Where is the lavatory อ่าฮะ อันนี้สำคัญมากนะคะ ห้องน้ ค่ะ ห้องน้ำถ้าเกิดว่าออกเสียงยากเกินไป lavatory นี่ก็เปลี่ยนไปเป็น restroom ก็พอจะรู้เรื่อง หรือมันจะมี washroom ก็เคยใช้กันนะครับ toilet ก็พอรู้เรื่อง ค่ะ ใช้บ่อยอีกคำก็น่าจะเป็น ladies room อืม ห้องสุภาพสตรี ใช่ไม่เคยเห็นมีนี่เลย gentleman's room อ๋อผู้ชายมันไงก็ได้ไงตรงไหนก็ได้ ไม่มีปัญหา มักง่าย James and Julia at the station. Can you manage? Yes, thank you. Will you be all right now? Yes, I think so. It was very kind of you to help us. Not at all. Thank you very much indeed. It's a pleasure. Oops. Oh no, we've forgotten to buy the tickets. Excuse me. Yes? Can you tell me where the ticket office is, please? Yes. It's right over there. Opposite platform 12. Oh, no. It's all right. I'll go. Did you notice the way Julia and James thanked the man? It was very kind of you to help us. Not at all. Thank you very much indeed. It's a pleasure. Excuse me. Yes? Can you tell me which way north is? North? North is that way. But you shouldn't go north. I'm travelling south for the winter. Is it hot or cold in the south? I'm not sure, but I think it's hot. That's why I'm going south. I know that it's cold in the north. Ah, thank you for your help. Well, time to go. But that's north. Yes, I know. ทิศเหนือทิศใต้นะครับ north south เมื่อยลิ้นนะ อืม ไม่ใช่ nord นะครับ ค่ะ nord แปลว่าศูนย์นะคะ ไม่มีทางจะเข้าใจได้เลยว่าเป็นทิศเหนือ อืม นะคะ south ก็เหมือนกันนะครับแต่ south มันจะกลายเป็น salt ที่แปลว่าเกลือไปโน่นนะ อืมจำเป็นนะคะลำพัง east west ยังพอจะพูดได้ง่ายกว่านะคะแต่ว่า north กับ south เนี่ยต้องแลบลิ้นระหว่างฟันด้วย north south ถ้าแบบอังกฤษนะครับผสมสระโอลงในสระออีกด้วยนะ north อย่างนั้น อเมริกันไม่ค่อยจะเน้นตัว o สักเท่าไหร่นะคะ north แต่ว่าตัว r นี่มาแรงกว่า แน่นอนออสเตรเลียสิครับ north south north เหมือนแมวอ่ะ เออ แล้วอังกฤษล่ะคะ south หน้าต้องด้วยโอ้เมื่อยหมดเลยตั้งแต่คอขึ้นมาในยเวรกรรมอะไรไม่รู้ มีหน้าเขากรามใหญ่กันนะคอยรถคอยเรือคอยรถไฟคอยเครื่องบินอะไรก็ตามทีเนี่ยนะคะ จะต้องหาอะไรทำฆ่าเวลานะ คนเอเชียนะครับท่านผู้ชมฆ่าเวลาโดยการพูดคุยกัน อืม คนยุโรปใช้อ่านหนังสือ สองอย่างนี้ผสมกันจะกำลังพอดีเลยค่ะ พูดมากเกินไปนี่คนเขาจะรำคาญนะพี่ตู้นะ อืม หรือว่าถ้าก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสืออย่างเดียวอุ้ยความรู้เต็มหัวเลยแต่ว่าจะไม่มีมนุษยสัมพันธ์ ก็ควรจะสลับกันนะครับ อ่านบ้างคุยบ้างอย่างนี้นะครับ ก็คงไม่พ้นจะคุยกันเรื่องหนังสือที่อ่านนั่นแหละ ก็จะลามไปถึงหนังสืออื่นๆนะคะเพราะว่าหัวข้อสนทนาก็จะคือหนังสือนั่นแหละ อืม ที่เขาถืออยู่มั่งเราถืออยู่มั่งอะไร ก็ควรจะอ่านเยอะจะได้คุยได้หลายเรื่องแล้วควรจะอ่านกว้างคืออ่านหลายแนวนะครับ คุยไปจะได้ไม่น่าเบื่อ อืมไม่ใช่อ่านแต่หนังสือมวยนะแล้วก็ไปคุยกับพระ แต่มันจะมีพระที่ไหนไปท่องเที่ยวให้เราไปนั่งคุยด้วยนะ อ้าวก็พระ อ๋อ ที่ไปเผยแพร่ หรือเปล่า ฮะ James and Julia are still at the station, waiting for their train. What are you reading? A book about India. Oh, I've always wanted to go there. I read a wonderful book about India when I was a boy. I don't know who wrote it. It was called
The Forgotten Land. What's that one about? The writer describes a journey through India. He travelled by slow train, by boat. He even went 200 kilometres by taxi. That sounds wonderful. I'd love to do something like that. I wonder if I would like it. I think you would. Maybe we could go there together. Together? You and me on a slow train through India? I'm not a very good travelling companion. I'm sure you'd love it. Would I, James? Yes, you would. India? With you? I wonder. I'm afraid that's the last we'll see of James and Julia. I wonder if they'll go to India. I hope so. If you had the chance, which unusual or exotic place would you go to? If I had the opportunity, I think I'd like to go to Tahiti. I'd go to Thailand. Oh, thank you. I would like to take a trip to Thailand too. But unfortunately, I'm already in Thailand. I'm already here in Thailand now. It's funny how we people want to go abroad, why other people want to come to our country. We call it ใกล้เกลือ ใกล้เกลือ กินด่าง meaning near salt but it alkaline. Oh, I'd love to go to Africa. I would love to go to Tanzania and spend some time maybe in the area of Kilimanjaro. If I had a chance, I would probably go to Jamaica. I think somewhere in the Far East. I would go to Hawaii. The weather would be warm. The beaches would be nice. ซึ่งถ้าเกิดว่าจัดอันดับยอดนิยม1 ใน 5แล้วก็ประเทศเราเนี่ยจะต้องอยู่ในนั้นนะคะในประเทศท่องเที่ยวใช่เลยนะครับเพราะว่ามันหนีไม่พ้นฮ่องกงฮาวายตาฮิติบาหลีแล้วก็ไทยใช่ค่ะแล้วคนเราเนี่ยจะเที่ยวอยู่2ประเภทก็คือว่าเที่ยวชมธรรมชาติ1ล่ะอีกอย่างนึงก็คือช้อปปิ้งค่ะอุ้ยซื้อของกันแหลกเลยใช่เลยอย่างของเรานี่ก็จะมีทะเลมีเชียงใหม่มีอะไรอีกล่ะฮะมีพัดพงนะคะอันนั้นชมธรรมชาติหรือว่าซื้อของชมของของไทย Made in Thailand for tourists only exotic นะครับคำนี้มี2ความหมายด้วยมาจากต่างประเทศก็ได้นะคะหรือว่าพิสดารประหลาดก็ได้ในแง่ของการท่องเที่ยวนะครับรู้สึกจะใช้ทั้ง2ความหมายเลยนะครับซึ่งเวลาโฆษณาจะได้ยินคำนี้ exotic เสมอเลยนะครับอีกคำหนึ่งที่ใช้บ่อยก็คือ unusual place สถานที่พิสดารอย่างนั้นusual นี่คือธรรมดา unusual ก็ไม่ธรรมดาแล้วซึ่งเกาะสมุยของเรานะครับติดอันดับกับเขาด้วยซึ่งเดี๋ยวจะได้เห็นเกาะสมุย Island ตัว S ไม่ออกเสียงซึ่งไม่รู้เขียนไว้ทำไมจริงCooney is a travel agency in England that specialises in long-distance holidays to exotic places. Maria Paul works for Cooney. She describes some of the holidays they offer. Cooney offers some very exciting tours. We go to some quite unusual places that possibly people haven't heard too much about. Little islands like Koh Samui. We go to places like the Maldive Islands. Lots of different islands with very different characters, different things to offer everyone. Everything from a particularly deluxe island
like Karumba, down to tiny little islands with just very basic accommodation, restaurants with sand floors, that type of thing. And then there's completely the other end of the market, princess cruises around the Caribbean, the ultimate in luxury. The customers can ask for absolutely anything and we'll provide it, but I think probably the most popular destinations overall are Thailand, Hong Kong, Barbados in the Caribbean, although other Caribbean islands also do very well. Egypt is always popular. A lot of people are fascinated by Egypt and the culture. The Nile cruises in particular, always very full. เป็นความภาคภูมิใจของเราคนไทยอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะที่มีบ้านเมืองเป็นที่ต้องตาต้องใจของชาวต่างชาติเขาซึ่งเราอยากไปเที่ยวบาหลีฮาวายตาฮิตินะครับแต่ไม่รู้ชาวบาหลีฮาวายตาฮิติอยากมาเที่ยวบ้านเราบ้างไหมน้อก็เป็นธรรมดาของมนุษย์เนี่ยนะคะที่เบื่อของใกล้ตัวว่าอย่างนั้นเถอะจึงจะต้อง travel เกิดขึ้นก็เลยต้องมี travel agency นะครับบริษัททัวร์ซึ่งเป็นงานที่ซ้ำซากนะคะน่าเบื่อแต่เขาเบื่อไหมคะไปดูกัน What questions do Maria's clients ask? Usually the first question is this available? Normally they have a fair idea of what they want, although they quite often can be persuaded to choose something different if their first option isn't available. So you're interested in a Far East holiday. Do you know where exactly? Have you got some idea of where you'd like to go? Well, we were thinking of something like Bali or one of the exotic islands in that area. Clients can ask all kinds of questions, everything from how long is the flight, what is the movie on the flight, what kind of meals are served. It does all seem to be available. Something I forgot to ask. Would you mind arranging for us to have some vegetarian food on the aeroplane? Yes, certainly. That's no problem at all. Thank you very much. Clients quite often want to know exactly how many stars a hotel is, what grade of hotel it is, exactly what the facilities are. Is it a high-rise hotel? No, none of the buildings are higher than the height of the palm trees, which is rather nice, I think. Working in the travel business, you find that every day is different. You don't know what the client is going to want. When they come through the door, they could ask for anything. They could ask for a rail ticket, or they could ask for the most wonderful exotic holiday. Your flight will leave on the 21st of June, as I said, via Jakarta to Denpasar. And then we have 14 nights on a room-only basis in the Bali Sol. Is that the type of thing you were looking for? Well, that sounds terrific. Yes, that sounds fine. Okay, and can you tell me how you'd like to pay? By credit card, please. Certainly. Every day is different, completely different. It doesn't get boring. I know people that have been in the travel business for 20, 25 years, and they still get excited about travelling. They don't get blasé about travelling to the airport and going off on a trip. It's not an everyday thing. It's always exciting. นี่ก็เป็นอีกรายหนึ่งนะคะที่ทำงานด้วยใจรักจริงๆจากคำพูดของเขาเองนะครับ It doesn't get boring ไม่เบื่อเลย It's always exciting ตื่นเต้นเสมอความจริงมันก็คงซ้ำซากน่าเบื่ออยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเขาคงเอาใจเขาใส่ใจเราคือเอาใจลูกค้ามาใส่ในหัวใจของเขาดูว่ารู้สึกอย่างไรค่ะคือพยายามเข้าใจความรู้สึกของลูกค้านะคะลูกค้าตื่นเต้นตื่นเต้นด้วยอย่างนี้ลูกค้าสดชื่นด้วยนะได้กำไรนะครับคือไม่ต้องเสียตังค์เองสนุกไปกับเขาแค่นั้นดีค่ะคืออย่าปล่อยให้ความซ้ำซากมามีอารมณ์มีอิทธิพลเหนืออารมณ์ของเราเหมือนคุณนาตาลีซึ่งเบื่องานนะครับแล้วก็อยากอยู่บนเกาะร้างแต่ผู้เดียวแปลกคนใช้ได้ที่ไหนแล้วจะกินอะไรเนาะมะพร้าวกับแกลบไม่อร่อย
เชื่อกูสิ พกแม็กกี้ไปด้วย I think I need a holiday. So do I. Do you know what exotic place I'd go to? No. A desert island. A place where there are no other people. Goodbye. Goodbye. Hey, wait for me.